Tini 6 tarik June, chini TWF, Tripura Women Federation hinwi songothon songchai rimani chini bubagra bisiktam kamani sal wngya khaiba third foundation day. Abono rwgwino chini TWF bukhuk chwng joto twi tini protek block wise, district wise khlai lailiya. Chwng centrally babe Agartala town hall o khlai lainani hinwi tabuk chwng se thangwi tonglaio. Chini bukhuk chwng rok bo protek block ni sara Tripura rajyo o TWF songothon 46 ta block o songothon khaijak tongo, 12 ta district ni khaijak tongo, 46 ta block plus 12 ta district ni bukhuk chwng khailai tonglaio. Oro chini ha bubagra rok khainai. Aboni bagwi tini tini salo ang norokni bisingtwi khlaiwi, chini media takhukni bisingtwi khlaiwi, puilano chini bubagrano khulumma yapharo, tai Tripura hasteni chini Tipra Mothani borom gwnang President BK sir no bo haino khulumma yapharo. Chini jotto TWF ni bukhuk chwngno dukho kosto khaiwi kami amchaio tongwi chini TWF songothono kwrak khaikha. Chwng TWF songothan khaiwi obono puila kaisa ancholik dol, bwrwi bodol, chwng chini songothan khaiwi chwng success wngwi manmani. Tamo hwnmale chwng bisi tamo bwthai bwthai ta manjak chwng. Chini EM khoroksa tongo bwrwi, bukhuk Dolly Reang. Chini MLA khoroknwi wngkha bukhuk Swapna Debbarma bai bukhuk Nandita Reang. Obo hai khe success kuno dino phano ancholik dolni kaisa bwrwi bodol manya kho. Abo ekmatro chini bubagrani bisingtwino chwng songothan rwi mankha. Aboni bagwi chwng chini bubagrano hambai rwi bwrwi bodol paiya. Aboni bagwi tini tini salno chwng kobwi thanani kokya. Tini tini salo ang jotto Tripura hasteni tei Tripura hasteo ni baire tongnai ani bukhuk tongo, jara phaimaya jotono ang TWF ni president hisabe ang kha kaham tei paiphlaiya hambai jotono. Madam, kaisa swngmung je tabuk lukurokni swngmung chini thani message rok bo phai. Bisi phaikheno achaimani sal hai khe foundation day palaijago. Chini sanmung rok tai buphuru sanlai sinai, abo hai rokno twi tabuk lukurokni swngmung hai khe nwng tabuk lukurokno bo bai se kok rwnai. Chwng to sanmung sanlaiwino, agreement soi rilaiwino, chwng tabuk karjokari wngna simi se bangkha. Aboni bagwi to chwng sanmung sannani thangkha, hwnkhe to songothan kwrak wngna nango. Aboni bagwi to chini bwrwi rokno phan kwrak, bwrwi rokno nwng nukkhna. Jekunu misil meeting, jekunu sobao Bormura kasu bini mano rok bwrwi rokni participate kwbang. TWF rok bises khai chwng nokphung, buphung no khamok bai bwsa bwtwi bwsai bwsa bwkrajwk bwkrano khamok bai no rajnoitik ni nukhungo bo chwng chobao bo bwrwi se kwbang khe participate khaio. Abo belai khaino tabukni jugo chini bukung bara je bukhuk song belai khe advance hinwi ang kok kwrak khe sai mano, belai kheno kha swkangjak, belai kheno kha dukhu nangwi kha bachajak ani bukhuk. Aboni bagwi nukhung thabukmani yagulo bo rajnoitik nukhungo bo haino chwng thangwi participate khaiwi chwng aro borokno chubachu nangwi. Ma'am, tei kaisa swngmung je tabuk swk jora twi je buma bodol rok je aguli hai rogo TWF ta, jehetu buma bodol phano hinjak mano, o jaga je Tripura haste o je ereng ereng je Tiprasa rok, bwrwi ni bisibak majra ereng ereng berjago je kubuni dopha rok bai okojak mani oro khorang rok tisaya hinwi baksa borok comment rogo sai tongo, khali bosor brum brum simi omo hai khe khlaiya, omo rok hwnkhe norok tamo kok sana? Khorang rok tisai tongo. Chini khomota kwrwini bagwi chwng khorang tisamani, a khorang tisamano bo nukya. Kintu ba choba khlai tongo. Chini bukhuk chongrokni bagwi, bukhuk chongrok aro aro rohorjago, uro dugan mariya wngmarokno bukhuk chongrokni bagwi chwng chubalai tongo. Abono bahai khe chubaya. Chwng chubao, chwng thango khorang tisaui tongo. Situation jorao kung phuru phatsa khnai wngya. Khnaya wngo, chwng phatsa thanglai maya. Aboni bagwi kintu ba jotesto chwng TWF rok chini bukhuk chwng chwng khorang tisai tongo, hospital o tubuo, chini bukhuk chwng hamya phano tei khoroksa bukhuk nai laio, bono chuba laio, obo hai khe chwng sob somoi no chubachu chwng rilai no tongo. Hwnkhe chini borok rokni to obab kwrwi paile aro paite sai hinwi wanjwi kok bai kaisa tongmani. Man phano teibo manna muchungo, abono o kisa misa man mano mano. Kintu ba chwng uansukna nango, 3 bosor se usuk mankha, usuk chubachu. chubachu mankha. Agi kuno somoyo to bahai khe chubachu rwya. Kuno somoyo to bubagra bai, bubagra, mane bubagrani dol achaiyani swkang kuno dino phano obo hai chubachu rwya. Obo hai khe aswk samung khaijakya. Kintu ba tabuk kwrwk kwrwk khaijagwi. Teibo khaijaknai, chwng teibo khainani bagwi chwng samung tangnai tongo.